ongetorriak, Federatzegarren txakunbirara, hemen Izabadatik atera berriak. Larra belagoako, portua igotzen, dio! The sun will be guiding you. Run, boy, run. They're dying to stop you. Run, boy, run. This race to prophecy. Run, boy, run. Break out from society. Bira, hola txakumbira, San Martineko harrira heldu gara. You'll be around, boy. But for now it's time to run, it's time to run. Euria, hotza. Run, boy, run. This ride's a journey to run, boy, run. The secret inside of you. Run, boy, run. This race the prophecy, run, boy, run. You disappear in the trees. No, he's another day. You don't have to hide away. You'll be Aurreragoa, betiko moduan, malda guztien gainetik, hor, gure gaurko menua. Azken 6 kilometroak helburua txarri, bigarren etapa bukatzear, aurrera gu, aurrera txakumbira. Ahora, comete. Bueno, agola harria pasata, kriston malda ego dugu, 2 kilometro ziren, latzak. Rápido baja, lento sube. Belar guztien gainetik, hodei guztien azpitik, bagoaz! Te importa que salga el zumo de naranja al lado de tu maillot de cas. Aurrera, al Txuruku, helburu. Gau, Etxarri, Donapaleu, Geitxi, Guartemize. Altzuruko herritik ateratzen gabiltza, laugarren etapa. Zan dugu momentu oso kritiko bat. Eta orain purpurinaren lehenengo plano egingo dugu. Purpurina ongi dago! Dios! Purpurina como brilla! Wow! Hori da! Aurrera! Gaurkoan ni azkena, ni aurretik Silvia eta tropel guztia. Nolako izango da?
Pareta ederra dirudi. Napaleko aldapa ahaztu zine izango da. Oso polita. Lebriaren teknika jarraituz 3,8 lau,2 kilometro orduko ikaragarria. Itxaso, gogoan zaitugu. Polita. La recompensa es proporcional. Baina oso polita. Laugarren etaparen 3. gailurrara iristean. Oso polita. Elgorri atzean utzita, izpegiko gailurrera. Aurrera, bukatu ezpegi. Ya no hay piñones, últimos piñones se acabaron. Bosgarren etapa bukatzear, 9. txakunbira bukatzear, baina bagize tal rabo todo es topo. Bueno, iritsi gara Elizondora, bukatzear dago 9. txakunbira, txalaparta bauten ere isabatik Elizondora herri bihotzez bihotz, txakunez txakun hemen gaude, ia, aurrera!